Okay, kita start dengan chapter 5. Topik untuk chapter 5 adalah DC to AC converter. Right? DC to AC converter. Jadi kita akan tengok satu lagi converter circuit, alright, namely inverter, inverter. So untuk topik inverter dalam chapter ni akan saya sebut chapter 5 ni chapter 4. Chapter 5 adalah chapter yang last. Okay, inverter ada dua bahagian. Inverter ada dua bahagian. So kita akan ada single phase and three phase. Kita akan tengok single phase and three phase inverter. Jadi inverter ni kita akan ambil konsep yang paling basic, yang very fundamental. Sebabnya kalau analisis yang betul-betul tentang inverter ni ada banyak lagi benda-benda yang perlu diambil kira. Tapi untuk silibus kamu, dia cuma outlinekan perkara-perkara yang sangat basic, right? Jadi kita boleh tengok kat sini learning outcomes daripada chapter ni. Okay, macam biasa perlu define the function of the circuit dan perlu tahu a few of the applications in the industry. Okay, kemudian ada sikit introduction tentang switch apa yang sesuai digunakan dalam letak inverter. Jadi switching device ni dia berulang jugalah macam yang sebelum-sebelum ni juga. Daripada chapter 1 kamu dah tengok a few devices yang sesuai digunakan untuk power electronic applications. Alright, kemudian ada comparison, ada comparison tentang dua jenis inverter. Okay, satu adalah VSI, voltage source inverter, dan satu lagi adalah CSI, current source inverter. Okay, dia ada comparison antara dua jenis inverter ni, voltage source dengan current source. Tapi saya nak highlightkan apa yang ada dalam content syllabus kita untuk chapter 4 ni hanya melibatkan VSI. Hanya melibatkan VSI. Jadi dalam introduction ni dia bagi comparison antara VSI dan CSI. So as to acknowledge kamu yang inverter ni ada dua jenis, satu voltage source inverter, satu lagi current source inverter. Tapi dalam topik 4 dalam syllabus ni kita hanya lihat yang jenis VSI sahaja, voltage source inverter. Alright, okay. Yang kedua adalah ada juga konsep of switching scheme. Okay, jadi switching method atau switching scheme ni kita tengok dalam chapter 3 hari tu untuk DC to DC converter. Jadi kenapa perlu ada switching scheme? Kenapa perlu ada switching method? Sebab ini adalah DC to AC converter. Okay, ini adalah DC to AC converter. Okay, so bila input adalah DC, bila input adalah DC, jadi switch itu akan sentiasa on, bila dia terima supply. Jadi in order for the circuit to function as a DC to AC converter, switch itu perlu melalui proses turning on dan turning off. Jadi macam mana kita nak jadikan letak itu supaya berfungsi mengikut kesesuaian dia. Alright. Jadi switching device itu perlu di-on dan di-off-kan dengan cara tertentu. Jadi switching method atau switching scheme untuk DC to AC converter atau inverter ada dua. So yang pertama adalah pulse width modulation, PWM, PWM. Yang kedua adalah square wave. Okay, ada lagi method yang lebih advance, right? Tapi cuma dinyatakan dua ni sahaja untuk kandungan syllabus. Alright, jadi apa yang kita akan guna, konsep switching yang kita akan guna dalam chapter ini adalah square wave switching. Okay, square wave switching ni adalah di mana tempoh on dan off dia adalah sama. Maksudnya kalau kita onkan switch itu for 5 milliseconds, kita akan offkan juga dia dalam 5 milliseconds. So there would be variations. Okay, takkan ada T-on lagi panjang daripada T-off ke ataupun T-off lagi panjang daripada T-on. So the time, off time and on time will always be equal. Kalau T-on is always equal to T-off, ini bermaksud duty cycle-nya adalah 50
So always 50%. So ini adalah switching scheme yang kita ambil kira untuk topik ni lah, DC to AC converter. Macam yang previous chapter, dia punya T on dan T off berbeza-beza kan, berbeza-beza. Tapi yang ini tak T on dan T off dia would always be the same, dan itu memberikan nilai duty cycle of 50%, right? 50%. Okay, and then we move on to the inverter circuit itself. Jadi ada dua tadi saya sebut, satu yang single phase, satu yang single phase, satu lagi yang three phase. Alright, so yang single phase pula ada dua jenis, satu half bridge, satu lagi full bridge. Satu half bridge, satu lagi full bridge. Yang ni macam half wave dengan full wave lah dalam rectifier. Yang membezakan antara half bridge dan full bridge punya circuit adalah the number of switch, the number of switch di dalam litar tersebut. Jadi seperti biasa, bila kita dah ada litar, kita kena tengok dia punya operating principle dan kita kena dapatkan apakah output yang terhasil. Out of the operating principle, apakah output yang akan terhasil, dan output itu kita akan tunjukkan dalam bentuk waveform. Kita akan tunjukkan dalam bentuk waveform. Alright, lepas tu akan ada sikit a very short derivation untuk dapatkan Vout RMS value, dan akan ada a simple calculation untuk dapatkan nilai Vout. Dalam chapter ni ada derivation sikit sahaja dan ada very basic calculation lah menggunakan formula yang kita derive tadi. Alright, so the same goes with the three phase. Same goes with the three phase. Jadi untuk three phase inverter, kita hanya consider dalam resistive load sahaja. Kita hanya consider dalam resistive load sahaja. Jadi dia punya mode of operation ada dua, 120 degrees dan 180 degrees conduction. So akan ada dua konsep of ataupun dua cara operation yang berbeza yang akan menghasilkan output yang berbeza juga untuk three phase inverter. Jadi sama juga bila kita ada litarnya, kita kena tahu operating principle, apakah yang akan terhasil from the circuits, kemudian akan ada output waveforms dan akan ada calculation of output voltage. So untuk derivation, untuk derivation of formula, ini hanya untuk single phase sahaja. Untuk single phase sahaja. Tapi itulah half bridge dan full bridge. Half bridge dan full bridge. Right? Dan ini terus juga guna formula tanpa ada apa-apa derivation. Tanpa ada apa-apa derivation. Okay. Alright. So kita tengok what is actually an inverter. Jadi kita banyak dengar kan perkataan inverter ni. Banyak dalam dalam aircon ada, dalam fridge ada kan. Banyak ada inverter. Projek pun ramai juga yang buat menggunakan inverter kan. Alright, so inverter ni apa sebenarnya? It's basically a DC to AC converter circuit. Jadi kita ada input yang AC, kita ada input DC dan kita menghasilkan output dengan nilai AC. Alright, jadinya apa yang akan berlaku dalam chapter ini, apa yang akan berlaku dalam chapter ini adalah kita akan dapat akan lihat output AC yang periodik. Periodik tu maksudnya dia akan berkala. Right? Sebab tu saya kata tadi, control switching method yang kita apply dalam litar inverter untuk chapter ini adalah square wave switching. Jadi square wave switching tu akan menyebabkan output yang terhasil itu mempunyai T on dan T off yang sama. Yang sama. Jadi apa yang akan kita dapat dari segi waveform of the output voltage adalah square wave. Kita akan nampak square wave. Alright, so dia akan ada further further stages untuk jadikan dia sinusoidal. Sebab AC kita tahu dalam bentuk sine wave Tapi untuk yang topik yang ini, waveform yang kamu akan nampak semuanya dalam square wave sebab kita hanya consider only the basic stage, only the conversion part of the DC to AC power. Alright,
Jadi jangan confuse dah kata output dia AC tapi kenapa dia punya waveform masih square wave. Alright, sebab square wave tu kita katakan yang dia punya pure output without any filtering lagi, ya. Sebelum kita filterkan dia untuk kita dapat a perfect sine wave. Alright, so you will be seeing a lot of square wave punya output waveform lah dalam chapter ni, ya, dalam chapter ni. Okay, so ini ada beberapa examples of industrial applications. So boleh ingat lah, ya. Kadang soalan dia ada tanya juga. Okay, bagi a few examples of the applications. Okay, alright. So ini adalah a comparison, ya, comparison antara the two types of inverter. Satu is known as VSI, voltage source inverter. Satu lagi is known as CSI, current source inverter. Okay, jadi basically ini adalah contoh single phase half bridge VSI circuits. Ya, dia ada contoh half bridge VSI circuits. Jadi untuk VSI circuits, antara karakteristik dia adalah dia ada kapasitor ini. Okay, dia ada kapasitor yang diletakkan secara parallel dengan the input source, ya, the input source. Jadi apa yang kita akan dapat across the load terminal, ya, apa kita akan dapat across the load terminal adalah alternating output voltage, ya, alternating output voltage. Jadi alternating tu bermaksud apa yang terhasil dekat output ni masa satu cycle yang pertama adalah square wave yang positif. Okay, apa yang kita dapat dalam the next cycle adalah square wave negatif. Okay, so bila kita combinekan, right, bila kita combinekan, kita akan ada square wave. A series of square wave. Right? Okay, a series of square wave. So dia ada bahagian positifnya, dia ada bahagian negatifnya. So dia menyerupai sine wave punya values, ya. Dia ada positive cycles and negative cycles. Okay, kemudian kita ada litar current source inverter. Ya, kita ada litar current source inverter. So current source inverter ni, okay, perbezaan antara CSI dan VSI, number one adalah dia ada inductor in series with the power supply. Okay, dia akan ada inductor in series with the power supply. Jadi untuk CSI, ya, untuk CSI, apa yang kamu akan dapat adalah rectangular wave. Jadi rectangular wave bermaksud dia punya T on dan T off dia adalah berbeza. Okay, T on dan T off dia adalah berbeza. Alright. Okay, so that is basically the difference between VSI dan juga CSI. Okay. Next is dia punya comparison lah. Okay, a few of the a few of the characteristics of VSI dan CSI. Alright. Okay. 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 Next is the list of switching devices used in inverter circuit. Jadi sebenarnya switching devices ni sama juga macam yang digunakan dalam chopper circuits. Ya. Kita boleh guna SCR, ada pilihan untuk guna SCR, GTO, power transistor, sama ada BJT atau MOSFET, dan juga IGBT, ya, dan juga IGBT. Okay. Alright. Kemudian ada satu bahagian, okay, ada satu bahagian yang kamu perlu tahu, satu istilah yang dinamakan commutation, ya, satu istilah yang dinamakan commutation. So commutation ni apa? Ya, commutation ni apa? So commutation is actually the process of turning off a thyristor. Jadi ingat balik chapter 1, kalau nak hidupkan SCR, kita perlu bagi forward bias voltage across anode dan cathode, dan kita perlu bagi positive signal pada kaki gate. Ya, positive signal pada gate. Jadi untuk offkan
Ya, untuk offkan SCR ni pula dia ada cara dia sendiri. Ya, dia ada cara yang tersendiri. Jadi kalau kita guna DC supply, ya, kalau kita guna DC supply, so kita akan ada constant value of voltage for all the time. Alright, so kalau dalam satu tempoh masa kita akan supply DC voltage, so the DC value will always be connected to the switch. Jadi bila masanya switch itu nak turn off, ya, sebab dalam proses untuk menghasilkan output pada inverter kita perlu pastikan switch itu melalui proses on dan proses off. Jadi oleh kerana input yang kita gunakan adalah input DC, jadi nilai DC sentiasa ada dan dia tak akan berubah menjadi kosong unless kalau kita offkan. Alright. Jadi untuk lita yang menggunakan DC, ya, untuk lita yang menggunakan DC sebagai input supply, switching device itu perlu di-offkan dengan cara paksa. Ya, dengan cara paksa. Jadi sebab tu kita ada dua proses mematikan devices, switching devices. Satu is known as self-commutation, satu lagi dinamakan forced commutation. Jadi kalau yang gunakan DC input supply, switching device-nya perlu melalui forced commutation. Ya, perlu melalui forced commutation. Jadi bila kita nak apply forced commutation untuk offkan switching device, itu bermaksud kita perlukan external circuit. Right? Kita perlukan external circuit. Alright, we need an external circuit to make sure that the current will turn off. Ya, after some time yang kita setkan sendirilah bila kita nakkan dia off. Alright, tapi bagi method yang kedua, bagi method yang kedua, self commutation boleh dibuat, ya, self commutation boleh dibuat jika jika kita ada switching devices yang mudah, ya, yang mudah untuk di-offkan. Contohnya kalau kita ada GTO, nak offkan GTO, kita hanya perlu apply negative gate current pulse. Alright, jadi itu mudah untuk nak offkan dia, so dia akan melalui proses turning off secara self commutation. Okay, sama juga dengan BJT dan juga MOSFET dan IGBT. Alright, kita hanya perlu ganggu current flow, base current flow kepada BJT, dan kita perlu ganggu gate voltage yang kita supply kepada MOSFET dan juga IGBT. Alright, jadi bagi SCR, ya, bagi SCR nak turn offkan dia perlu ada external circuits. Kalau yang other than SCR, kita boleh guna self commutation method yang mana we do not actually need a complicated external circuit lah untuk nak offkan dia. Okay, so ni ada extra points for you to take into consideration lah bila melibatkan chapter 4 punya topik, ya. Alright. Okay, so kita pergi kepada switching scheme. Ya, kita pergi kepada switching scheme. So dua yang switching method atau switching scheme yang saya sebut tadi adalah PWM dan juga square wave switching. Ya, square wave switching. Jadi apa yang berlaku dekat sini adalah dalam inverter circuits, ya, dalam inverter circuits kita akan control how much time yang setiap satu switch itu akan on dan how much time yang setiap satu switch lagi akan off. Alright. Jadi setiap tempoh masa apabila switch itu on, dia akan menghasilkan a half cycle output. Okay. Jadi satu lagi masa bila dia di off atau di on kan, dia akan generate another half cycle output. Jadi kita akan ada T on dan T off yang menghasilkan output pada selang masa yang berbeza, ya. Sebab ini adalah DC input supply, kita gunakan lita yang menggunakan DC input supply. So kita kena pastikan yang switching device itu berubah menjadi on dan off at certain times. Okay, jadi ini adalah single pulse width modulation. So PWM ni dia ada banyak jenis.
Ada single, dia ada multiple, dia ada sinusoidal, macam-macam jenis. Tapi kita hanya perlu lihat yang the most basic lah, ya, yang the most basic. Jadi kalau kita guna PWM, ya, kalau kita guna PWM, jadi kita akan pastikan yang switching device itu, ya, switch dalam litar kita itu, dia berfungsi ataupun on dan off at different times, ya, on dan off at different times. Jadi kita kena pastikan kita dapat satu half cycle positif dan kita dapat satu half cycle negative. So this is considered as the output for one complete cycle. The output for one complete cycle. So output of one complete cycle mesti ada positive output dan kena ada negative cycle output. Alright, so itu single pulse modulation. So saya tak nak explain more on PWM sebab we are not going to use this type of controlling switching method. Okay, ini ada lagi satu method yang mana dia ada advanced angle lah. Alright, so kita akan dapat wave yang ada apa orang kata, dia akan ada interval yang mana nilai dia adalah kosong. Dia ada positive cycle, dia ada zero value dan dia ada negative cycle. Alright, so ini pun ada satu one method yang mana kita akan ada delay angle ataupun alpha. Ada alpha. Alright, so kita terus tengok kepada square wave. Alright, square wave switching is the switching method yang kita akan apply dalam litar topik 4 ni, ya, dalam litar inverter yang kamu akan lihat nanti for both the single phase circuit dan juga the three phase circuit. Okay, so square wave switching adalah sangat mudah, ya, adalah sangat mudah. Jadi kalau one switch is turned on, alright, the other switch is off. Alright, and then kalau yang switch yang on pada awalnya tadi itu di off kan, then another switch akan on. So the process will continuously switch on dan switch off dia back and forth lah. Dia akan continuously on off. Jadi tempoh on dan tempoh off tu will always be the same. Okay, the T on and the T off, alright, period will always be the same. Itu akan menyebabkan duty cycle value dia akan jadi 0.5 ataupun 50%, ya, ataupun 50%. Alright, so tak nampak guys tu. T on will always be equal to T off. So this is T on. Ya, T on akan bagi output positif, T off akan bagi output negatif. So jangan ingat kalau T off no output sebab ini adalah input kita adalah DC. So dia cuma hanya akan tukar direction of current flow. Ya, so dia still akan bagi output tapi in different direction. Ya, jangan ingat kalau off switch to off, output dia tak ada. No. Alright, so kita akan dapat square wave output with positive cycles and negative cycle. So T on and T off is always the same. Duty cycle will be 0.5 ataupun will always be 50%. Ya, sebab apa? Sebab tempoh on dan tempoh off dia adalah sama. So this is what is called as switching method square wave. Ya, switching method yang jenis square wave. So ini yang kita akan apply dalam litar single phase dan litar three phase inverter dalam topik ni.